Zikomo kwambiri, ndikulandireni ku program ya nkhani zamasewero kuchokera kuno ku TTV. Langa dzina ndi coach player Peter Forte. Alolalole, akanakane, koma ndi wa Times Group. Nkhani zikuluzikulu zimene tikuwunikira mpulogalamu yathu lero: TNM Super League yafika tsopano pokhwitimala kuti madzi ayamba kufika m'mapewa. FCB Nyasa Big Bullets, ma champions, akutsogolerabe ligiyi ngakhale ataya mapointi okwana 2 kuchokera ku Lilongwe pamene afanitsa mphamvu ndi Civo 1-1. Mighty Mukuru Wanderers nayonso 14 points, kungolekana goal difference. Silver Strikers ikhala ndi mwayi nayonso ofika pa 14 ngati itapambana masewero ake ndi Bangwe All Stars kumapeto a sabata ino. Mpikisano wafika povuta kwambiri. Tabitha Chawinga tsopano wafika zigoli zake pa 23 atatsala masewero amodzi. Amene akumutsatira ndi osewera wa Juventus, ali ndi zigoli zokwana 14 zokha. Kodi msungwanayo akufunika ulemu otani ndi chilimbikitso Tabitha kwa osewera achisodzera kuno kumudzi? Premier League football, Manchester City tsopano ndiye mfumu wa mpira ku England. Atatsala masewero okwana 2, zawo zayera kale ngati matalala kapena mphale yoyanikidwa ndi munthu wamayi. Pamene ku Germany, Bayern Munich komanso Borussia Dortmund atengana thende, chifukwa padakali pano ndi chitipiri goliro. Lero akhala patsogolo uyu, mawa uyu, akulekanabe ni point, kumaona kuti point kapena mapoint 2 akusiyanitsa matimuwa. Ni nkhani yovuta kwambiri. Ligi ifika kuwaya, iyi ikathera kuwaya mpaka na ifike kumapeto. Kodi tikhale tikukambirana zimenezi mpulogalamu imeneyi ya Sports Arena? Osaiwala kuti Malawi National Football Team ili mu kampu tsopano. Dennis Chembezi nayenso walowa mu mbindikiro atabwera kuno kumudzi. Langa dzina ndi coach player Peter Forte. Alolalole, akanakane, wa Times Group. Bwanji tikhale limodzi? Tikuyamba programu iyi ndi mzanga Frank Chakanga. Frank Chakanga, ndakulandirani manja onse awiri. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kufika kwanu. Inenso ndasangalala. Zikomo kwambiri. Tikuyamba programu chifukwa kuti league ya TNM kuno kumudzi ikuoneka kuti yatentha. League yatentha kwambiri. Bullets kwa away 1-1 ndi Civo. Panali nkhani zambiri penepo. Iye anani mapenalty, apiro atatu, awiri ayi. Civo yakalandidwa chigoli chabwinobwino. Wanderers kupambana ndi Bangwe. Naye Mark Harrison akuti ayi, apapa yellow card ya Gade Chilwa yoyambirira simene okhala yellow card, ndadandaula. Kalinso Pasuwa wakambapo zawimbira chigawo chapakati. Poyamba tinene kuti ligi iyi yayamba mokhwitimala. Mwayilandira motani nkhani imeneyi? Mmene wanenera mzanga Peter, tere apa nditsindike nanenso kuti ligi pamenepa ndiye kuti yayamba kuyaka moto. Yayaka moto chifukwa chonena kuti no, ndiye kuti no, pali matimu amene atengana tende awiri, kutanthauza kuti no, mmene Bullets ili pa number 1 ikuwathawa anzawowa ndi zigoli zimene agolesa. Mwina zinthu ngati izizi kwa masizoni awiri, atatu apita mbuyo. Let's make it five seasons. Five seasons. Over five seasons ago. Scenario ngati iyi has not been there. Sinachitikepo. And as you rightly put it, kuti no, Silver Strikers asewera ndi Tigers, osakhala Bangwe All Stars imene onanena. Oya, asewera ndi Tigers. Asewera ndi Tigers. Yes. Kutanthauza kuti iwowo ngati angachite bwino game imene pa Bingo, iwowo ndio akhalanso pa 14. So kukhoza ona kuti no, ndi scenario yonena kuti no, ngati matimu atatu azipezeka kuti no, onse akhale pa 14 koma kumangosiyana ndi zigoli, pamenepa pakutipatsa chithunzi chonena kuti chaka chino masewera alipo. Ligi imeneyi ndiyotentha, ligi imeneyi ikhala yovuta kwambiri. Komano ine ndikuona kuti no, zimenezi ndize zimakhala bwino. It brings that competitiveness kuti timu ina iliyonse imadziwiratu kuti ife tikangophethira apapa tikhala tili m'madzi. What could be the reason for this competition in the league, especially among these so-called big teams? Is it about 40 million kwacha going out to the champion? Is it about the coming in of expatriate coaches ku Wanderers ndi ku Silver? Is it about teams wanting to end dominance ya Bullets? Firstly ndinene kuti no, Bullets has already been up there all along. So munthu ukakhala pa number 1, kopeza kuti amene akutsatira ngakhale mklasi muja, eh? Chabwino. Amene wakhala pa number 2, number 3, number 4, nawonso makolo awo amauza kuti, temu ikubwerayi mukalimbikire." Pita kwachite bwino. You have to make sure kuti nawenso ukhale pa number 1. So what is happening is that Bullets ili pa malo ake anthawi zonse, komano ukhoza kundikhulupirira, kundivomereza, mfundo imene waifotokoza ija ndiyofunika kwambiri. Mark Harrison came towards the end of last season and anaoneka kuti no, anayisintha Wanderers ija, and panopo he has continued the trend. Komanso kuphatikiza pamenepo, a Wanderers, they've organized timu yawo bwinobwino, agula osewera abwino. Mwachitsanzo titenge Gadi Chirwa, Kumwembe, Chaziya, and ku Wanderers ukhoza kuona kuti no, iwo agoletsedwa zigoli zochepa kwambiri. So what it means, kumbuyo kuja there is stability. Now matimu ena akulephera kuti no, adutsira pati. Pamene tikaitenga timu ya Silver Strikers, kubweranso kwa coach uyuyu ndikuona ngati wathandiziranso kuikonza timu ya Silver Strikers, kuyika pamalo amene yoti ikhoza kupanga compete favorably ndi Wanderers komanso mmene ili timu ya Bullets. Mwina the only challenge imene ingakhalepo ndi the controversy surrounding zina ndi zina zikumachitikazo ndi coach, koma minus zina zimene zikumachitika ndi coach wa ku Silver Strikers, he is seen to be a good coach. He is somebody amene wayithandizira kuti timu yawo ija ikhale stable. Koma zimene sizikutanthauza kuti no, ichita kufika pa chindeinde mmene wina aliyense angafunire, chifukwa ikanakhala kuti no, yafika pa chindeinde, ndiye kuti itapita kudetsa Sande sikanakatani, sikanapanga draw ndi timu ya Dedza. So zinthu zimenezi zimene wazifotokozazo ndi zimene zikupangitsa kuti mpikisano ukhale waukulu. Organization ya Wanderers, ndalama sitingachosepo, 40 million ndi ndalama yambiri, komanso makochi atsopano amene aliko, ma expatriate coaches, kutanthauza kuti ndiye kuti no, at least ma expatriate coaches, they are far apart from our local coaches in Malawi. Fine. Pakambidwa za woyimbira, mudali ku masewero a Mafco ndi Tigers ku Chiwembe Mpira Stadium maonera la Mulungu. I am told kuti kunali penalty appeal ya Tigers, which other quarters are saying it was genuine. Mali malipoti onena kuti Sifu yakanidwa chigoli chimene kwa ena mukuona kwa wena chimene kukhala chigoli, koma oyimbira thought otherwise. At the same time, Bullets inali ndi ma penalty appeal, ndiyesa ndi awiri ngati asali atatu, koma sadaperekedwe. Mark Harrison says first yellow card kwa Gade Chirwa was not meant to be. Kodi oyimbira athu alowa libolonje? Ndikhoza kuvomereza kuti pamenepa I think kavuto kalipo, chifukwa moto sumafuka popanda utsi. Kavuto kalipo chifukwa sindikukhulupirira kuti no, ife otsatira masewero a mpira tikhoza kumangofuna kungokondweretsedwa kumayankhula. Undivomereza Peter kuti oyimbira athu akakhala kuti achita bwino, ndiye sapano timayamikira, timanena kuti oyimbira athu agwira ntchito yabwino. Koma pamenenso sanachite bwino, it's just unfortunate kuti akalichero nthawi zonse akafunsidwa ndi atolankhani, he is always on the defensive. Ndiye ndiona ngati kuti nthawi zonse akamakhala defensive, akamayikira kumbuyo ana aja, kukhala kovuta kuti ana aja azindikire kuti mwina pena ndi pena sakuchita bwino. Ifeyo onera masewera a mpira timadziwa ndithu kuti no, referee, he is a human, he is just like anybody else, can make a mistake. Koma zimene zikuchitikazi ndiona ngati zikukhala ngati zikunyanyira, zikufuna zitionongere season yabwinobwino imene tinayiyamba. And pali zoyankhula zambirimbiri zimene zikunenera. Ngati mwachitsanzo kuchiwembe la Mulungu ndinaonera nawo yo mmene zinachitikiramo, ndizonena kuti no, ndi munthu woti anatani, anagwetsedwa, right? So kwa ife amene timakhala mmastandi muja kawiri kawiri zimakhala no zovuta, because nanga zimatengera angle imene munthu watani, Wakhala. wakhalira. It's unlike wapakati uja, center referee and my assistants, even when it comes to checking issue to do with They are offside, always pressed on the right positions to make a proper judgment kuti So kodi pali foul kapena palibe. First assistant uja pamene wayima paja, eti amakhala nanga samakhala kuti akuyenda nawo mu ground muja, so iyo uja ndi amene is better placed to tell as to whether this particular person was on an offside position or not. Komabe zina zimanyanya. Okay, to some extent, could we say kunena kuti Mafani, football fanatics kunoko kumudzi, and some sports administrators, some members of the technical panel sadziwa malamulo a mpira wa miyendo au referee, samatha. Mwina we make decisions kapena we make our opinion out of lack of knowledge for rules of the game. Yeah, and I don't even know at what point would the Referees Association come to the masses. At what point would they come ku ma technical panel? For ma technical panel paja ulipo mwayi umene amatha kuyitanidwa kukakhala pansi. Ndikukhulupirira kuti no ma sessions ngati amene aja, a Referee Association azitumiza ma instructor awo, azipita kukapanga civic educate, chifukwa kuti tikutsatira mpira, iweyo ndine, right? Takhala tikutsatira mpira kwa nthawi yayitali, we can as well tell kuti I think apapa zachitika molakwika. Mwachitsanzo, argument imene ikubwera ngati ya ku Civil Stadium, mpira wa Sunday, akunena kuti no osewera okhaokha awiri a Bullets, they collided and anagwa. So in this case ndekuti no wa Civil analibe 14 iliyonse, koma some other people are also saying kuti defender Langes akapezeke kuti no wakangunda Chimbamba, it's because he was pushed by an opponent, that is player wa Civil. This So, is an explanation from camp B. Camp Camp B. A says the other thing. So camp inayo ikunena kuti no apapa the fact that kuti awawa a timu imodzi, they collided, it's the pressure imene Civil inatani, inapereka. Inapanga. So ngati Civil inapereka pressure, cholinga chawo amafuna agoletse, nchifukwa chake Katinji anatani, anagoletsa, but eventually they saw kuti no akuti sichinali. Mukuonera program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Programu iyi timayitcha kuti Sports Arena. Timakhala tikukambirana nkhani zokhudza masewero akuluakulu m'Malawi muno amene agwa msabata imeneyo. Msabata ino sitingatseke programu iyi osakamba nkhani ya Tabitha Chawinga. Ali ndi zigoli zokwana 23 ndipo watsala ndi masewero amodzi kuti amveke ufumu odziwa kumwetsa zigoli kuposa anzake onse mdziko la Italy, Angerezi, aku Brazil, aku Germany, aku Italy, aku Sweden, aku Turkey, aku Italy konko ali kumeneko. Iyeyo wathu wakuno ochokera pompa pa Mzimba apa ndi amene wachita chipongwe kumeneko Angerezi. Tikuti kodi mayi ameneyo simukuona kuti akuyenera ulemu okwanira? Kuti Tabitha akadakhala kuti ndi osewera mpira wa miyendo mu Flames, bwezi nyimbo yake ikuimbidwa kangati pa tsiku? Anzathu opeka nyimbo akanakhala atapeka kale nyimbo. Olankhulalankhula za masewero, aneneri ngati Akananena ino achakanga kale. Ma status a Tabitha mukodayika kangati tikanayika pa sabata? Kambirimbiri, tikanayika kambirimbiri. Kodi tikumutengera fyoti ni munthu wamayi? Msungwana ameneyu I think ndi amene oti akuyika pamapo dziko lathu la Malawi and kwatsala masewera amodzi. Ngati iye ali pa 23, omutsatira ali pa 14, ndiye kuti there is a deficit ya 9 goals. Sitikhulupirira kuti no timu inayo kuti ikasewere mpira kumene kuli osewera wina akupikisana ndi Tabita kuti akhoza kukakwanisa kugoletsa zigoli 9. Olo atatachinya 12, a FA kumeneko athanena kuti no, tifufuze. Tifufuze. Mu mbiri ya ligi chaka chino olo chaka chatha palibepo Palibe timu amene idachinya nzake 12, osewera modzi ndi kuchinya 10. Apa pakuchitika chani? Ah, we have had those incidences here in Malawi. For sure, if for you sure, remember, for sure, for sure. kumapezeka kuti matimu aja kupeza kuti agolesana 70 chakuti basket. So zinthu ngati zimene, so izizi ife zikutinyaditsa ngati Amalawi. Kwambiri. Ndi osewera wabwino and uyuyu pa dziko lapansi pano kwina kulikonse Tabitha akhoza kukasewera mpira. Mwatibwa? Pa dziko lapansi kwina kulikonse she can fit. Mwampereka tsopano. Akhoza kukasewera and Anapya Tabitha. Ameneyo anapya, kotero kuti no mwina zitidandaulitsa ngati a timu yake ya ku China aja atati amukakamire, koma ine ndichikhulupiriro atakhala kuti asamukakamire ku timu imene akusewerayi, zachidziwikire akhoza kumpasa contract, and contract yo sikakhala yadzibwana, contract yo ikapanga attract ndalama zabwino, chifukwa choti akakhala ndi maganizo onena kuti no uyuyu kuti timunyengerere tikukhulupirira kuti tipereke ndalama mwakuti, chifukwa ngati mu first season waonetsa uchamuna ngati umenewu, it means timu imeneyi going forward they are expecting more from her. So ineyo ndithu ameneyo ndikumvulira chipewa. Tikukupatsirani program ya nkhani za masewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Bwanji mundilole kuti tipite tsopano ku gawo lomaliza ya programu iyi. Malawi national football team idalowa mu mbindikiro la Mulungu ndipo ikuchita mbindikiro mu mzinda wa Blantyre. Patakali pano Dennis Chembezi, osewera wakale wa timu ya Mighty Mukuru Wanderers, walowa nawo mu camp kuchokera mdziko la South Africa kumene wamaliza ligi yake kumeneko, ndipo izi ndi nkhani yabwino kwambiri. Koma tili pa nkhani yomweyi, kuoneka kuti camp iyi ikukumana ndi ziphinjo chifukwa matimu ena kuno kumudzi akuoneka kuti sa akana kupereka osewera awo ku timu imeneyi, ngati Mighty Mukuru Wanderers yakana kuti ayi, osewera athu adzapita pa FIFA sanction Sanction date. Date. Ndikuona ngati pamene papa ndiyesa tikubwezera masewera a mpira mbuyo, uya chizungu chake we are retrogressing, chifukwa chonena kuti no, awawa Wanderers mmene akunena kuti no, osewera awo sapita ku camp, ndikukhulupirira kuti no, zikutsatiranso sabata yapitayi coach wa Silver Strikers ananenanso nkhani yomweyomweyo kuti sanakondwe kuti osewera ena atengedwe ku timu yake kuti apite ku national team. And akuluakulu a timu ya Wanderers akudziwa ndondomeko imene imakhalapo kuti kodi tikati tapanga Flames, osewera ake amachokera kuti. Ndi selection imene coach amapanga, and undivomereza kuti ku timu ya Wanderers kwachoka osewera 4 if not 5, Mishek Botoman. Six players. Six players. Mishek Botoman. Meshek Botomani, Jakama, Christopher Kumwembe, Chazia, Chazia, Sanudi, Sanudi, Tole. Tole William goalkeeper, onse Gade Chirwa. Gade Chirwa. Achoka. Six. Six So, players. mukhoza kuona kuti no, now if these six players akhoza kukhala kunja, ndiye kuti mabediyo tikunganizira motani? Komano atsogoleri, muli pomwepo, malamulo a FIFA amalola kuti osewera akhoza kuloledwa kupita ku national team mu nthawi imene FIFA yavomera. Imavomera masiku 3 ngati asale 4 kuti tsiku la mpira limenyedwe. In this case, Wanderers have not violated any law in as far as football is concerned. Simukuona kuti it's something to do with Football Association kuti akamakonza zinthu zawo azizikonza mwadongosolo? Amenewo akuyenera kuti azikonza zinthu zawo mwadongosolo. Nchifukwa chake tikunena kuti ma national team akumayiko kwa anzathu kuja sizimachitosokera kutha mwezi kuti akhale muli mu camp, ayi, masiku ochepa chabe. And kumapezeka kuti ngati ma professional players amene amachoka kumayiko akunja mwina amabwera 2 days, a day prior kuti akukatani, akukasewera. Komano apapa mmene wachitira Mabedi, ndionera kuti nangasi wapanga assemble team, and ukhoza kuona kuti no, pali kusintha kwakukulu kumene kwachitika. Pali maena ambirimbiri amene anali ma regulars ku national team, amene anali ndi plot ku national team, kwa panopo asiyidwa, and achisodzera ambiri apanganso gel into the what, into the team. So ndimaona ngati kuti no, zimenezo Mabedi wapangira dala kuti afuna aone ma combinations. Koma apapa situnena kuti Wanderers yapanga violate lamulo lina lililonse, koma nchifukwa pamabwera chizungu choti gentleman's agreement. There would be a gentleman's agreement kuti aone kuti kodi akambirana bwanji, kodi athandizana bwanji, because ineyo automatically ndikutha kuona kuti no, chabwino, masewera amene titi tisewere amu Africa Cup of Nations qualifier aja ndi ansangulutso, chifukwa kumene kuja tinatani kale, tinatuluka kale. Mwina masewera amene tinganene kuti tingalimbikire kwenikweni akhoza kukhala masewera aku COSAFA. Komanso COSAFA, masewera amene aja, it's sort of developmental, kumene kotino akhoza kutenga ana ambiri under 20, amenewo ndi amene akhoza kuwapanga. Koma kawirikawiri experience has shown kuti kuno ku Malawi tikakhala kuti tupita ku COSAFA kuja, kumapeza kuti tikakumana ndi fully fledged team yathu ya Flames, koma pomakasewera ndi Angola mupeza kuti timu imwena ya Angola kumakhala kuli ana ang'onoang'ono. So nkhani imeneyoyo ndithu ndikhulupirira kuti no, akhalirana pansi, akambirana kuti zikhala bwanji. Frank Chakanga, tikumaliza ndi nkhani yonena kuti Manchester City tsopano ndi akatswiri a English Premier League, ndipo Arsenal yalira chokweza itakhala patsogolo pa ligi imeneyi kwa miyezi yopitilira 6, ili pa number 1, koma alira. Kumbukirani kuti City ili maseweronso omaliza mu Champions League ndi timu ija ya Inter Milan, komanso ali ndime yomaliza ya mchikho cha FA cha ku England, ndipo masewero awa ndi ofunikira kwambiri. Pali mwayi onena kuti Guardiola atha kupanga mbiri yoyamba ku timu ya City kutenga treble mmene idachitikira Manchester United mbuyo. Apanso. Ndi pamtsiziro pa program ya nkhani za masewero, Sports Arena, kuchokera kuno ku TTV. Mwana ndine coach player Peter Forte. Alolalole akanakane wa Times Group, koma lero sinandekha, ndi mzanga Frank Chakanga. Bye bye for now. Keep watching TTV.